lima dihita nomor 27. Wah, tarsongonon nama parpeata. Ilo rohakunin hirana terbalik kalahon. Ilo kan? Aida, marhusur Mahamud Tuson. Iya, down. Iya, oke, down. Pas do, ido, Tuson mo. Iyo. Jadi sob mahita nomor 27 mulai hita akan marhamaranggi di sob masuk dia baru marangihum marang tuta paniaran. Aino nahulokon nakingani. Aino nahulokon nakingani. Alay mamereng tepaton dari hirana salah ulala. Berarti bida mahita usan nomor 27 bisa mahita. Aino sa husud kun nakingan. Jadi paniaran Madison. Iya, paniaran Madison. Nga itu rumah siap kanan nga dua nomor telu do akan marang siap baba so ini matong bisa panyaran ay dia akan diboru nga penataran hari libur so na rimlek iya jadi so lima di na boru nami masih ada pada pemahita rasa diboru. Berek kamu songo persusun niya matamu di sosong lima persusunmu di sana. Unga siakanga si nomor 2 si nomor 2 terus lima terus. Oke? Iya. Oke. Nah. Jadi songo lima dihita paparan niyo puta borbor Baru Marsada Nemarada Manggor Nemarada Marsada Songan hailek ku naking siap kami suhu bolon pasahaton nami matuhamu di dalam mamuhay hita dulota mabuat tuan di godangta upasahat kami matuhamu sados maruhata hahang gidoli po para ni po kung nagabi upasahat kami matuhamu partikianon las maruhan nami sahak madihamuna. Jadi mau lihat tema di Duhata, mau lihat tema nang di Tasaluhukna. Mau siap kami bapak udang, kapar geleng ngomong narong di hutak tahun, lunga sisada pandohak kami. Mau tumpe udah siap nama muka saharo di nama puli udah tahun, siap kami saluhukna para geleng ngomong narong di 2 tahun. Situ lebih nauli, situ lebih naring ketung atau mas saya lasrohan kami bapak udang, buka udah mas saharo di nama puli soalnya mah pandohan siap kami mau lihat deh. Mau lihat mah ay goda ngay laon dos tiro hasiban na saut mulunong dos roha di hamok ka bapa nami dia kabang nami ang dinami las maruhat ataw lahuma. Jadi wah tarsoma naman ya satur na dihita duksi kopitan ng majalo di godang mula-mula jumulo mahitan no suhu bolo patuduhol las tiro hata tuanata doho parumaita duksi kopitan no tabasaha las tiro hata tuanak kota do parumaita baru be tapasaha man no tura jani boruta sarona sida marso batu hita laus disiman non nasida patuduho silas nirohana tuak katulang naposona no naposona tuak kalaena saluhuk nama wah dos rohata deh baru peduk sikobian non tau lobi ma raja di boruta baru penak manotor mahida waduh sama dong ilo mau lihat jadi buat dia raja yang baru nami nama raja yang baru gabi mako na oras raja ni tulang. Mau lihat mak? Mau siya may bargiling muna. Molo to kamu may mabuhat ni ula tulang ng dos kahit tadusi. Molo kami bargiling muna pangalapag gugudo kami. Radiro kami di pudi muna niya nalay di na mabuhat ni lola kita tulang. Inarohan kami jolo-jolo rumah mondong dinapasahaton aka na mabuhat ni ulaon. Des. Una nga pala inaruhan kami tulang di pasata pujo sila sirkoha baru masa rohami jolo roma kami niyan masoba baru muna baru pasata monong angkasil patulang sama lima dia tulang perdalan di mau lihat mamang baru sasabi tulang dan nama ngajari tapi aku nauras mau lihat mamang baru masutu nang apala 2 lihodo hamu masutu jadi duk saya no kita molotuk pestilan na si sada pagaliadon mahidakan ni masutu baru moloduk saya no mangaliad itu rumah dulu kami malas nirohan nami baru duk saya ubah dulu kami silas nirohan nami pasahaton nami matuhamu Roma hamu masuk batu kami los di sini pasahatan silas nirohan mino masutu unang gabi marula soring do masut alay pedo suruh hata
Alay, ay naman orang nakingani, upasahat to matubog ko na masa di hutaon, asa taulahon nilo masukta sa upasahat to hamuna. Alay pero suruh hata mau lihat ma, mau untuk somani biar non mau lihat ma. Jadi permusik nami. Di bagasa partikian nauliam mamuhay mahami di dua di godang nami. Asang dia asirohnya materi bata buhat dan di langit sahat pasu-pasuna. Tuhami dia kana marula-ula baru lumobi ma. Dia anak nami. Dohot baru main nami. Naong majalo pasu-pasu pardonga seripeon. Nasida siya na materi bata marhite na pukosonay. Alani di bagasa tikyon. Tamaro kami madok moliate. Alu-alu oda mang majo. Tua mata namar tua de bata. Alu-alu oda mang mamuse. Tuhan anak Tuhan Yesus Kristus no hotot di Borbadia. Alu-alu oda mang ma. Tua mata raja inata seripada. Raja ni ula-ula nami. Dohot para gogomi. Pemerintah setempat. Mau lihat mamang namalo nami. Nunga dia lulok kamu seluruhna tua mata dewata doh tua mata situan natorot alani adom hatari na tua asa siajur mula-mula na siajur mula topa baik damang magodang mula-mula sepadomu mato kodak sopa. Mau lihat tema amang namalo nami nunga di baik kamu godang soba tua mata debata laos tu godang soba nang tua mata raja nalia nalulu seluhuna nadong dingananon alani pe adong hatari na tua-tua asa binua inna tanolia binan metong di atas tipika pasu nang mga lia mahami na marhula-hula boru asa amata debata mana basa ato pasu-pasu baik godang liati perjalanan
Gabe makun oras raja ni tulang raja ni bulan nabi saluhuna. Jadi upang ino kami tiki sauti tulang ate Gabi. dihita saluhuna barkelengon ni raja ni hula-hulata asados tahit ate inarohaku alanawi babere do dison bolodung dos tahit taboha dia ka lain iba do di Cimajuan iba saluhuna. Gabe makun oras jadi songon ima dia sa sir songon nama manabur jodor songon nama suwan inarohan nami bolodong dison boru tubuh manang boru suhud asatun takas sita di nama marsobat duruban di hula-hulata hamuman yang nanong raja di Jolo winto kami mahamu siap kudiate gabi makun oras gabi aku oras raja nabi raja ni hula-hula Gabi molo mangolo. kami parkele komunon na mawas jala galido kami mamita paso-paso si raja di hula-hulay margiti akatang yang muna tuadoban niya mata nomor 2 di bata asaro kami niya marsoba di dok nama 2 dan sudah kulunnya sosako jadi palia dan sudah raja di parkele romar soba lang petangan 10 jari-jari bau dukos si majujung raja nami rohami marsoba dua ropamu jadi songo di raja nami para kami marohamuna di rohami marsoba Gabi. pade nami dalam nami meminta paso-paso ang kiatung saatang yang ni raja di ulah nami baik damang mamang gondang na marsoba itu mang baik damang mamang gondang na sita lartari ada mengda gabi aku noras
you. Jadi semua ni dia muna salut na raja ni ulo nami. Kami ang Dia guru. tulang nami do akan tulang nami. Tulang bola tung songoni biharoro nami. Lapita nga 10 jari-jari di nabaw duko si majujuk kami. Mamita kami tuhamu tulang ang giasahan niya tang yang muna. Susu di kami kabar giling ang muna dia kabaso-baso muna. Raja nami raja bulan bulu tung songono biharoro nami. Mola tung makurangi dito di berdaging ang muna. Adong na berdigat padirgaku. Si majujung nami marsobat dua muna. Marbuah-buah hamu tulang dia karoro nami. Songoni masanya tanami tulang si bobot yang. Mau lihat mamang guru. Ngarohang umarso batu hami raja nula-ula muna. Jadi di bagasa tikyo patuduh nota ma alas nirohata. Ima tu tulang naposa muna. Doho na tulang naposa muna. Nama jalo paso-paso perdonga sarpeon. Alai amang guru jumolo mahami. Ima tulang muna hula-hula muna. Baru sa patape hami tu haman raja ni guru nami. Doh sumarohata amang guru. Gabe makuna oras raja ni hula-hula. Sadami maraja ni hula-hula. Hinaro aku nang namang asaho boto kita raja ni hula-hula. Molotun dinaro biasa pergi lima muna marsoba dua muna. Uras jala mau sihol dorohan nami margite pasu-pasu muna. Disabi-sabi na uli tu kami pergi lima muna on. Asiroham tulang. Tanya kok kami pergi lima muna on naro dua muna. Gabi aku naura. Mau lihat masuk ni manita subolon. Patulungan tado lumobi dihita marhamarang ibo barang dia puta. Borbor na marata marsada. Asa tapasahat silas nerata. Lay jumolo masuk bolonan non. Perjolo ma ang giniba. Bapak si Jeffrey dohot. Dia sida baru si jabat. Baru tertujolo man nos na sida rapak mado penganten. Jadi sama ni ma dihamu anak nami doh paru main nami maju mahamu tujolo 3 langkah. Iya. Jadi sama ni ma dihita doh paniaran. Adong hatanina dua-dua. Asa nihutur daka-daka madabu akai bege-bege. Nunga los rohat tanuang dinahor ribe. Ima yang kota rap doh parumeta. Setelah tulang, itu nahu ini kami nak kanik dua mu. Ala ide ben horo naking mau lihat ma. Ai dorohan kami nyandang jolo usa bisa behami hamu. Hape hami beda ku baduduk kami lebih silas ni rohan kami tu gelek ngami ji. Ala nang peso kami mulai do na masa di son. Mau lihat ma. Dos marohata. Mula ma jo hamu tu di nuse. Jika betul hari bodoh kita mau lihat ma permusi nami. Nungaro raja di pemboron nami manapa tu kami. Asa saat pasu-pasu ni amat bata. Bisa-bisa di kami. Ima raja di perkelemon nami. Baik kau musik di kami. Alai alang-alang dari rima. Perjalanan nok kamu su bodoh nade. Baru mangiyum masude. Siar raja yang memberut sama perjolo. Siar. Iya. Alai seka-seka. Siar besar.
Grabe itulah. Inape tangan nami. Ape matong paso-paso na siya na magtaribata. So nga narong dinatua-tua. Yan ako kamu tudolo atong dapota madiak kapabaga na lomak. Tuat tamu tuturuan dapota mamuelak ka na tiyo. Asaloma masili juang lawaso ni babuan. Tudia pe mahal mangalakalaza ni pamoron nami sa luna. Di si madabot akka parsaulian. Asa mesita pa tua maparlinggoman ni dekena mamok. Amat tali bataro sila tua. Horas mahita sa luna di parorot. Jadi mauliate mamang baru. Manguruti mahita di lota. Buah mang baru dos rohata jumulo mahami pasato silas di rohan ami ate. Grabe itulah. Grabe Sama itulah. lima. Dihita suhu bola lo songoni dia kena marhamaranggi. Asa songan nerong nina tua-tua dihutur dakka-dakka madabua kai bege. Las rohat tanwain. Marja lo pasu-pasu parong asari peon. Ima yang kota do parumeta denggam mahita oleh kata marhite hebeng. Jadi mari kita rogos kantor kita masing-masing. Jumulo mahamun na dua non. Baru pe itu tijang mahamo so tati tijang buka mana kusi mana tayang ate. Para musik kami. Asa upaturo kami silas nirohan kami. Siap kami diaka namaraha marangi. Rapdohot paniaran. Asa betul maju musik na batusi. Nang girang-girang ay wak kamu. Nauli ra kami. Hati
songanima di hamuna anggia doho di anggi boruni badison. Lumobi ma di hamusu bolon. Di bagasan las miro hado hita lo songani doho di akta namar hamarang do namar dongat tubuh. Paparan yo puta nagabe borbor marsada ne marata. Naong pasahatos silas diroha di nama jalo pasu-pasu pardong asarepio ni anak kota doho barokota sadohang nami matong asa titim mana tinopa hodong les di rumah. Songani na boleh terpasahat tamin naik. Sakita karena marangi. Songani lawa dia karena mardong atu asirwane materi batadi gohi ma pasu-pasuna. Pupasahat tamin matu hamuna raja ni amang boru nami. Mau ladok si patu hamuna patu dua las ni ramuna saham ada partikianon. Gabe makuna oras raja di hula-hula nami. Ina roha nami tulang bolonong sikop di hamuna di napasana kasila si roha. Sonari pe kami mabarkele kumuna Gabe amang boru gabe. jadi sogoni ma dihita sa luna. Boru bere do iba bere ni raja di hula-hula ta. Ina roha asa tapasan akasila si roha ba tong masongon na di dok ni raja di hula-hula yang nong. Kada pe marompe tate. Bolo boy hasil yang kasawiti pakaluar sudah dah. Gabe aku na oras. Jadi sogoni ma dia mau pada nami. Dengan roha mi pasato na kasila si roha. Barbuy dia ke tangan nami anggiak mak. Las roha di raja di hula-hula. Baik damang mamang. Alasan tabi tulang. Kuele kami Gabe. malatung tuon na disuhu pe na boy terpasa tabi na uli malas roha. Gabe amang boru. Baik damang mamang lagi Gabe. panggilan kami man.
Udutima Amang Baru. Udutima Amang Baru. Orang kata silhonomu. Gabe matulang. Songoni mana binasa nami tulang. Molotun songoni dalam nami pasato nak kasih siroha tulang udi jalalas pemuma menjakon haroro nami tulang. Matutu. Arong doha tani nama tua nama dokon. Dah. Udutima Amang Baru. Jadi molotun songoni betulang arong doha tani nama tua nama dokon. Raka bulung ni bati terobia bulung ni balia. Rohami pergeleng muna tulang pasato nak kasih rohai. Dan diulah hamilnya tulang nak nama kulit. Buha beno tulang si beno nitangan do bina susani. Itu raja nabi raja diulah. Songoni pe haroro nabi tulang tangya ko mageleng munon. Bolo tu kata nama kulit pe tulang anggiat tuk aka pasu-pasu. Margi dia kata yang muna. Dapat songona ni do di nama tuai. Asa si titi masih patah li hotang bay pangarauna. Otik sosadia dalam nabi pasato silasi roha. Tuhan di Batama tong mana baik dia ka pasu-pasu. Sebelum nabi tulang. Mau lihat Mamang Baru. Las roha nami. Dina roha motok paturuos silas ni roha muna. Toho mahamotong pahupuni raja na ninamora. Di botol hamudot tong ada dia kana marhula-hula. Marbunga-bunga do di baik kamu tangan nami. Marhiti-ringgit. Siti suara na tinopan yamat pamareta. Toho masih palas roha ni yamat raja. Serono nami matong. Asabago mana marhalto ni agata matong arabian. Horos mahami raja ni ula-ula muna. Nama jalulubobi di suhu bolon. Marlipagada masih kana. Dihamuna amang boru nami na mga liyan. Alani. Amang boru asa tubulas niroha. Asa tumartabalas niroha. Inuroha kumanoktor mahita. Alay dua mata baik panoktoro natin. Mamerek kita di batikyan. Sada masih kami hula-hula non. Sada masih kamu raja ni boru nami. Alay rahmanoktor mahita sa luna. Wah amang boru. Gabe makuna oras raja ni hula-hula nami. Memang kuberek kami ang kabargelego munon sa luhut na. Kami ang kabargelego munon ay sindong na bero ang kasisa ni bubuk ito. Olo. Do ang kasisa ni Toris Sawiti. Ay sa ino ko na sida do. Anggot pakalorok kuro sudah sali sa lohon. Mau lihat Mamang Baru. Alay di do na matua bolo tapitan dong tortortate. Bolo mardala ni natuhu tamiran bulusod dong martronton. Bolo makuling tronton hatana. Makuling do ng trompet na. Isa na yung manortor. Dibuka isi di dompet na. So, ni ma. Mau lihat jadi. Jumolo ma. Jadi somali mahita na mardomat tubot Si sada tortor mahita do raja ni burutaro mahita tujulan o kana manotor ate. Parmusin nami. Grabe man gabi. Tabangas nirohan nami. Aso ba sa mga Par majadi hami musin na si Boruto ay na ba? Gabi. Dapat pa pala si Tay. Ay.
Godang ta asa manotor hingga. Gabi ako na oras na sa nilula. Aido, adong kata niya la. Pergiling mo muna sa luna. Songon nasukan, hula-hulay nung anong manortor ate. Buhan mong inang bao, salay, marwana. Jadi, ay may makapanin pro do pergiling mo muna tulang. Alay lo jagoti, pinomak mangili narwana. Bae mang bro. Buha, dihita dong na pinapakaluar ko ni si Rompet. Balodan ko pasoda ma. Gabi mang, gabi. Masakan niya mang. Olido, nangarong be. Nasa be. Gabi ako na oras. So ni Maro tulang. Ayan nung ni Manor Sendong lebih kami di saat sisana na mau dinga. Jadi bapak na tulang ate. Di na maharwa. Siguro Jadi- tulang ko ma. Ngamoy buhat tabi mang bro. Gabi tulang. Mauliate ma. Jadi pos marohata, las marohata banema nang rohata. Ano di napasa hatulo sa kulo dari dicipita mo sira manotor sa luhut nate. Jadi permusi nami. Masih kumbe kami marlas di roha. Di na ramulai di ulau nami di nama buat tuan ni godang. Sikopan nami ma asa di dalam dua-dua. Asa tinau mul tio nabi na itu banguhatan. Baik damang si tio jelos pada umat wasahatan. Jadi soalnya mah dia ngomong baru nami sada marohata rapa mahita di nama jalo. Di haroro ni akka hula-hulatan